Tuh baru berapa hari, 3 hari kita temukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Jadi sekarang itu pagi-pagi sekali kita mau lihat dulu anak burung. Belum kelihatan apa-apa, kita lihat anak burung teman. Karena kita belum dapat menemukan induknya datang ke sarang. Mudah-mudahan pagi ini kita pasang kamera di sarangnya, karena bunyinya sudah sekitar sini tadi bunyi induknya. Jadi kita pasang kamera dulu di sarangnya teman. Oke, ini apa namanya, anaknya. Mudah-mudahan saja masih sehat, karena belum terlihat pagi ini teman. Tuh, nah ini teman. Nah itu teman, anaknya sudah lapar sekali. Nah ini teman, anaknya sudah lapar sekali. Tuh, mangap pagi seperti ini. Anaknya ini teman. Tahu mau makan aja ini anak ini. Mantap ya. Enak sekali lihatnya teman. Bulu sudah mulai berubah teman, sayapnya sudah mulai agak kuning. Tuh baru berapa hari, 3 hari kita temukan. Sayap sudah mulai agak kuning teman. Mantap. Jadi kita mau pasang kamera di sini pagi kali ini teman. Mudah-mudahan saja kita dapat melihat induknya datang ke sarangnya untuk kasih anaknya makan. Tuh. Oke, kita pasang kamera dulu. Nah jadi teman, kita pasang kameranya dari belakang sini teman, dari belakang sini kita pasang di sini, tuh di sini. Itu dari sana, dari depan sana teman datang induknya, jadi kita pasang dari belakang sini. Oke, kalau itu kita pasang kamera dulu. Jadi suara induknya sudah dekat, jadi kita pasang kamera. Mudah-mudahan saja induknya mau datang dan ngasih anaknya makan. Ini pagi-pagi jam 7 pagi teman. Jadi pasang dulu kamera. Mudah-mudahan saja induknya mau datang.
Alhamdulillah ya teman-teman, begini kita dapat menemukan induk burungnya ke sarangnya dan dapat kita rekam juga. Itulah induknya tadi yang warna oranye teman. Itu kalau di sini ngomongnya memang benar burung butbut. Tuh anaknya tunggal burung butbut. Banyak orang bilang itu kalau kita gunakan bisa jadi obat keseleo, kita jadikan minyak. Itu kalau kita bikin minyak teman, bisa jadi obat keseleo, bahkan patah tulang katanya pun bisa sembuh kalau kita oles dengan minyak butbut. Oke, kita lihat dulu perkembangannya berapa hari ke depan teman. Mudah-mudahan tetap dirawat anaknya sama induknya. Dan lihat perkembangan sekarang pun kayaknya sayapnya sudah berubah warna, sudah berubah, ada warnanya sayapnya. Kemarin ketemukan belum ada warna apa-apa teman, masih hitam dan putih. Sekarang sudah agak oranye bunga warna sayapnya. Oke, kalau gitu kita lanjut kegiatan di kebun di video berikutnya. Mudah-mudahan kita dapat mengerjakan kegiatan di kebun seperti biasa. Oke, selamat pagi, selamat beraktivitas.